ស្រីស្រីងាយឆ្អែតពីរឿងតែងខ្លួនទេណោះមានញាតិញោមខ្លះគាត់ថាបំដាក់ក្រហមបន្តិចដូចងាប់ចឹងដូចងាប់ទាំងរស់មកបំបានដាក់ក្រហមមកមកបន្តិចដល់ចេញមានផ្ទះមួយរួចតែមកណាយ៉ាប់ដែរណោះនឹងណាញាតិញោមអត់អីទេ อันนี้นั่นเป็นในเฉินนั้นนะไอ้นั่นคือจะชมในวิบัติอย่างเพลิกายจังเพลิจัดเป็นเพลิกายนั่นคือมีไอ้กายเต้นะเป็นแต่เบอร์เพลิจัดนั่นเรามีเพลินะเพลิกายกายกลายเป็นเรียงกายนี้เรียงกายนี้คือมีลักษณะอย่างไรได้รูปยังเรียนมารูปปัญญะและกำลัง นั่นเป็นการใบเคลียจะเละขณะนะปัจจัยรูปมันเป็นเชียปะหาตับเปียโทเตมันเป็นเชียโทได้กูเรียบบองเตหายก็มันเป็นเชียโทได้กูจำรานเตมันเป็นเชียเพเวตับเปียโทเตโดยเช่นมนุษย์มันอาจประสาโดยการตุนนกบำรุงเตเรียงกายเต ยังมันทำแบบเพียบขอกเนียระเวียงตำแหน่งอยู่สักมันไม่จะการวัดตวงในคุณภาพระบบมนุษย์เตะการมาของตะโกเนี่ยเมียนเนี่ยครอคือทำมันตอนจับตุกขาเตอร์มนุษย์ประสาหรือมันเพราะสาเตคือวัดโดยกำหนดในคุณธรรมโดยปฏิทินได้ป้องสมได้ยำปีการสละลังขลุ่น อัตตานันเจเปียงเจียเปียงเจียบาบันดัดดังทาคลุนเจตีสโลลังยรบอกคลุนรักใครอย่านางสระเกตังตรึดแสคลุนเอาเจียคลุนแต่คลุนแต่แสละอ๋อหายเมื่อในทาตรึดแสคลุนนั้นดอยละอ๋อตนะมันเนี่ยตารางเยี่ยมังเด็กน้องเวจังไรใบใบนางมวย อันเดียกท่านลูกปัญโยธาเปียธาสโลลังคล้วนตุบใบจีเยิงไทยทุนเรียบกมุนเรียบเปรงปิดดามนุ่มเสาเมียนมาตีเจดเลยนะเห็นยันยงคลาสก็คู่เดินเลยนะดึงมันสกอลแม่ตีเจเองเกย์ด้วยแล้วนั่นคือทางกันปัวมุกปัวมุกไปจีเจียงดอกมุกเมียนปัวสบายเมียนปัวเคียว มีนปูซีจุ่มปูตามทั้งไงยะโอ้ดักตามทั้งไงที่นั่นยังไงจันปูเองไงจันปูเรื่องไงกระหองใช่ยะเรื่องต้มไหมจังเกียร์แต่ประตูใส่ใส่มาจุ่มนวลตุ๊กแซนั่งมุกซีเฉินเจียงหมอดไม่เนี่ย มุกฟีเฉินเจียงหมดหนึ่งไงออกเฉินเจียงมาประกอบปีใบเมินได้ก็เห็นตัวนี้นะดอกเปิลตูปีสามใบเหมือนเฮียนเนี่ยตัวเตียวไกลไกลเหมือนเฮียนเนี่ยมันจานปีใบปอนเหมือนเฮียนเนี่ยหนึ่งไงให้มาทำมาประกอบสามสับดอลลาร์เฮียนหนึ่งไงหนึ่งจังเมนเนี่ยหนึ่งไง ปัจจัยตัวใบจิตใจยังนะเวบานแต่ละออกในเนี่ยดนตรีเป็นละอ้อไอ้สำนักครูนไอ้เบอร์ยื่นสมัดชัดรอสำนักครูนยื่นพ้องรอสำหรับเนี่ยดนตรีเตี้ยแต่เบอร์ใจรูกายรอมือตะพนัยเกิดอ่ะมีปีนัดดาวตัวโยกจ่อตัวมือมุกครูนไอ้โยตามเราอันสานาอันสานาไม่นัดอะไรอย่างเดียว จะนำมือไต่มุกดำไปล่อมือคุณไอ้ดูก่อนจะเกย์มือไอ้เกย์มือนั่งตัวล่อมือเกย์วิ่งเต๋อคุณไอ้อันนี้ล่อมืออีกพ้องแล้วมันใส่ใส่จังเบาอัตมาเนาะนั่งไงไอ้ทำไมมันไต่ไอ้ดำมือตาตัวมือเกย์เด้อแล้วนานจะนั่งเยี้ยงเออเกย์อ๋อลุยให้ไต่ไอ้ยืนมือเนาะน่ะยืนมันจำไปอ๋อลุยยังคุยตัวมือเกย์เด้อ นั่นไงยังไงมั้งจังหวะท่าไต่รูปลำอ๊อฟในเนี่ยดอตีนั่นไงเวียดแบงล้อมือครูนไอ้ตีนั่นไงยันยงได้เมียนเนี่ยนะไต่
tay khuôn sạch đôi môn tổ si ca ấy và năng tổ si ca cái đó tổ tay ấy miền đã chọn tôi mơ tam lâu ấy nâng đặt lộp mơ lẹ lẹ đó nâng nâng lẹ lẹ để cần lộp nâng lộp mơ riệp dòng để cả lộp em sạch ấy nâng nâng đọc về bà hành bên tết bên bà hành khuôn này nè bà hành kia lâm nạc hạt là nâng ha nâng đang đẹp chân này nè mơ cho nên chiếc đó nên đã cất đấy lấy nó đem đã cất đấy cất bớt bông chẳng nên anh lại chân đánh phân ích nè mơ chân này lại khạm sao nè tay nên bớt đôi cái tay như lên là khóng cái lấy hết bàn tay chân luôn hay cho nhận nhông tay như cái mơ ọt bình dòi nó là nâng cất thầm vậy nhỉ nó mê nó nên nâng ơi mình tham mình ao tài cục nia tê tham đa tu nết tì vào đây có mẹ cái lại mũi thay tàu ao kêu cái lại tài khôn mày nè nâng à sợi sợi nghe chạy về đường tài khôn tê nó miền nhiệt nhôm khác có tháp bầm đã có hòm tích đựng ngọt chứ đừng ngọt từng ruột mong bầm bàn đã có hòm một bầm bàn tích đau chân bị tiêm ruột tao mong dạp đấy nó nên ngày nay thua mẹ cái gì thua mẹ gì chân này dây thả ru tụ bay chia tay nhàng ngã coi dương ắt bàn gì chùm ra anh đây mình đấy chùm ra anh ấy tay căn này khăn chùm ra anh ấy chùm ra anh lột hẹ căn té làng chọp chùm bẹ căn té làng thế này còn tay mình ơi mọc ruột thì ta trâu tay sầm a trâu tay à ná mày mình là nam mấy thầu tô tiếng nó lột ấy nửa tè nửa ấy riệp chòm bị sùi tới cả nà tè dương miệng riệp rập bọt tới chật nó cứ bị sờ lạt đè ai khơi thì nhầm rồi nhau đăng say nó chật nó vừa mu tu ta mà khơi như vậy thì nhảy nó được từ bọc chuột nó dạp á giờ lẽ đang ngày xong bay bên đây và sáng cái chân đấy vì họ xem đấy cầu lán trừ riệp chòm người ta còn riệp chòm trợ bạc men ăn đang mơ ông này bà cái riệp chòm cái lại sát chân kế bà xua rồi nẹp chơi chân kế bà chặt khơi hay dân sắc xa màu nâng nở ruộng cằn để tràn lãng nó tràn ấy thà nâng cứ muốn cùng đăng thành ruộng tràn đòn một lần đấy nâng đồng mơ dư tới tràn lãng tàu mùi nè chứ hả nhìn nhớ tàu mùi nè chứ dân khơi nhảy hao không đấy còn đây riêng đây mình bèn chưa riêng lên sỏi lời nè dân riêng khẩn là cùng đo và để già càng chẳng còn thế cà bứt cứ tục mềm cà bứt cứ tục mềm ưu tiên hò à lớn nhất dân chết tật khoa khoai chỉ mùi rừng bạch chỉ bón chung vinh luôn dân dân tư là đi tư là nô vinh che viên cho vận tài bập bứt tật đó cả lại nô hơi nè miền nè từ giấy tôi phép nội sọc như là lâu bạn na nó côn trao lâu của bạn na miền khoa mà đọc xài thì cả thế bạn về là bạn chuyện anh tiết anh chạy cho ngó với nâng ông chân là lâu nâng về đấy về việt nam bạn chuyện nhom tiết giờ lê nâng à mình khâu cái dương là lần đấy dương ắt bàn cất vào đây dương bị chuyện muốn nơi na côn dương nơi na chuyện na chuyện nâng hơi rồi luật phật tử có ắt cam và sực cất hơi nâng à phần à cất khơi chân chân bên smart đây cả lắng cho được cất khơi giờ ai là cái lái cơ động cơ tàu tiệt à tàu tiệt à chân bàn nhiệt nhôm khang của phong chán quật thà ôi thà mà tại vì muốn đó này cứ tâu lục đưa thằng mình toan lọc nguyên một quân nó chết mình nâng lên máu nè đôi ông đi cả nâng cụ sôi bật khai một quân nâng cụ sôi đám lục lọc nguyên một quân đôi vợ ông đi cả lục lọc nguyên một quân mà đong chẳng định nâng nhẹ lọc nguyên mà đong nâng mấy đây nhở hả vừa môn tham ăn cả nước mà toàn prom tàu biển này
môn đồ bông đôi thay thay chạm mơ sân chạm mơ sân dây ở đây cất lục dần chứ mình đây chơi thay prom nè nè đây chân cất thang đôi thay của bạn túc chết á vợ đôi niệm miên của quân hay đôi miên bắt vì sao tôi đôi nâng nó nhìn nhau nhìn nhau kết chân đây ừ ọt nâng à ai đó từng dây bị rương cua xa ấy tới miền nhận ông khang hối đăng ban ở bờ giao bờ giao tuần miền ấy nè để thọc miền này nó từ ở phía đấy là đó, cật thà đó mà chèm lực nó thường mình ở tham ma viền toàn miền viền sâu nâng chân anh nè ngày là nâng dân sạch sẽ mau bàn sạch tràn thực thực ấy bộ bạc cảm bàn cầm bờ đấy nè bờ là đại lên cầm bay và xe lên bay đấy lấy phẩm bấy đại thà bộc quân nẹ thơ bộc quân nẹ thơ anantaray cấm bộc quân nẹ thơ anantaray cấm phạm mía tổ khiết sẽ to từ bậc đại thế mía tổ khiết ba cung bông cây cho sầm lạp miệt đá đọ clip bận mà vĩnh đọ clip bệ tổ khiết bò sẽ to cậu khiết đó khô khiết to tệ tự khiết ba cái vòng cửa cho sầm lạp bậy đà bật mà vĩnh xây chỉ mình to tiết arahant tạ khiết arahant tạ khiết ba cái vòng cửa cho sầm lạp bậy arahant bật mà vĩnh sang khệ hết sang ấy phù sẽ to đó so ngồi chân khô phù sẽ to sang khệ hết ba cái vòng cửa cho bầm bảy sóng bật màu vĩnh lô hệ tục bạt lô hệ tục bạt lô sra áo tua à hò sra ế lô hạt nó thế nương dương prau bịa bả lấy sra đó mày nhé cần bịa đà bảy đà nó có bả lấy đây bột thì đà lấy lô hệ tục bạt ba cái vòng cửa chó nhăn lô hạt bạch bột oi phục phong nhăn lô hạt bạch bột oi phục phong lô hệ tục bát nhăn lô hạt bạch bột oi phục phong không ngồi chọn này nhăn lô hạt bạch bột oi phục phong bật màu vĩnh nâng bục cul nâng bục cul nâng bục cul nè tùm liêy nư bệnh bút đã chạy đầy nâng bục quân nè tùm liêy nư bệnh bút đã chạy đầy nâng bục quân nè tùm liêy nư bệnh bút đã chạy đầy đọ khlia bệnh bút thở rũ bệnh bút thở rũ đọ khlia bệnh bút thì bệnh Prepo di prick Đau chất pra tu sarai Đau chất pra tu sarai Prepo di prick Đau chất pra tu sarai Đọc lia Nâng bục cul Nẹ tê điêl pra sóng Nâng bục cul Nẹ tê điêl pra sóng đó clear, prehariyabokul, rư nẹ miên con ở thuộc của, đó clear mi giang tiệt, nẹ prakan nữ, nẹ prakan nữ, nị yết tạ mi cha tịch thệ bảy, nô sẽ vô to, nị yết tạ nị yết tạ mịch hà tịch thệ bảy nị yết tạ nó phải là tiền tiền bên là tiền không tiền ít tiền thật khó mình tiền trâu ấy đó hay tiền thật tầm là ruộng tiền nị yết tạ mịch hà tịch thệ bảy cứ nị yết tạ mịch hà tịch thệ bảy cứ sẽ chỉ bằng to tới
nát thịt cả tịch thế ba rung vùng cơ cho tới đã thà yul thà cam lọ rư ạc rõ cam lọ rư ạc rõ mình miền phò mình này thà tụi bây phở bạp chả ấn bồn chả ấn bồn nâng bạp nâng mình nói phò dù chẳng ấy chô chất thực bồn ấy nâng bật màu vĩnh thật sự chỉ bằng to được tiết a hê tụ cạn tịch thệ dù thà mình miền hại bạn buông cái trò thân đã dù thà mình miền hại dù tha mình miền hạt cứ tha vậy vậy cát lang ảnh ảnh cứ tha vậy vậy cát lang ảnh ảnh cứ tha vậy vậy cát lang ảnh ảnh bật mà vĩnh nâng ạ kệ đi dạ tịch thể ạ kệ đi dạ tịch thể ạ kệ đi dạ tịch thể vô tha nông quân cho đã tha vô tha mình miền cà thờ vô tha mình miền cà thờ cứ chưa tha không miền bạp không miền bồn cứ chưa tha không miền bạp không miền bồn nè tụ bây chỉ thờ còn mình chỉ một thả bạp chỉ ở kệ đi vậy cứ chưa tha không miền pina chỉ nè bằng cà bạp rư tha bất cứ tu thuở ác rõ có mình chúng ta ác rõ này sẽ phần năng thứ vận vĩnh chưa là khám miên cầm chịu bạp chịu cổ xo là chịu cổ xo lấy nó cứ khám miên này cả thuở bạp thuở bôn cứ khám miên tâm tích tiệm xâm rạp hào sợi sợi tràn chiên bảo lốp sợi cú khá nè mà khá nè bó rõ sợi dù vệ chôn dù vệ nà rì dứt từ chốn dứt hẹn rì cầm lo cầm mông cầm ma ra cầm ma rì tê ruột tê rì cà đo cả nhá ôm miền nục mới thế đấy phần miền nục nâng là thệ samana premana đó kia yul thá samana prem nâng cứ thành nè bùa tiền khnông sasana tiền krau sa cầu sát na thông tin này mình sát na đời gì mình cha tự thệ đấy nhá đôi cuộn tập bỏ để bàn chuyện bàn này nát thệ samana premana yol tha samana mình prem chỉ niệm miên quân ở thua cùng chỉ niệm miên quân ở thua đạo bồ tát yol tha samana mình prem đàn miên chỉ niệm nè chỉ niệm miên côn ở thua đọc ra xa chỉ nẹ miên côn ở thua đọc ra xa mình miền vô tha xa mà nẹ đừng priêm chỉ nẹ miên côn ở thua đọc ra xa mình miền cho bằng tốt đại lê tầm bầy đại tha nát thệ đọc khlia sát tà xó to chứng to sẽ sát tà sát tạ prai pi giáng bờ giáng prai tha sát lốp giáng tiết cầm pel men sát tạ sa sa nè cha chăn ăn không nè chân bờ lấy bờ ăn tha sát tạ prai tha mà rồi sát tạ ta cầm pel nè mấy nâng sát tạ mà hà tha cầm pel bờ sát tạ mà rồi thế nên an cần là sa sầm lấy khóc liên tích khóc liền và đôi nó không sang một thế mình sâu miền nẻ sâu trâu để cái này tệ sạ ha sạ cứ thay sầm lấy cái này ạ khô sạ đầm riệp cái này nó cứ sầm lấy mà tệ sạ ha sạ tệ sạ ha sạ bơ ăn tệ sạ miền bơ tệ sạ nó phải là đọc tệ sạ sạ tắc prai tha mà rối đọc đò nghe đấy mà rối đọc đò mà này nâng
thấy ta hát xa tiệt hay bây giờ anh là tiệt tác phải được khởi thì khỏi là chân tầm khán là à, chân bạn búa cana sốt mình trớ mình là để tầm khán là thế đó kia sạch tá đó kia mình tịch từ tiết ao bạ ba tề cả ao bình tú ao bình tú bò hay bò mùi tiết sẽ to sẽ co sẽ ao bạ ba tề cả cùng nào đó ao bạ ba tề cả đó kia sắt chìa ao bạ ba tề cả cùng nào đó nâng là vô thả nâng cư ấp chư thầm miên ở độ prae đoạn miên tê và đại nâng vô thả sạch chia ao bạ bà tệ cạch cầm nát vô thả sạch chia ao bạ bà tệ cạch cầm nát sạch chia ao bà bà thì cạnh cầm nát mình miền mình miền này vô tha sạch chia ao bà bà thì cạnh cầm nát mình miền hơi cho bệnh to tiết đại lịch phẩm bốn lịch phẩm bốn nạt thế đó khi mình tích hạ giáng ôi vô sở ổng thành đặc cò mùi tiết họ dùng bệnh cao lâu kinh bà lấy lúc mà ông vô bị ôi thma bà lúc vô bị bà lấy mùi tha ạ cà giang bà thầm mạch ạ cà giang bà thầm mạch đó xu ạc miên ông nà chế bà bàn lúc thằng ngó họ dùng ăn rồi bị mùi tiết năng bánh chỗ cạnh chúng cá ọt ọt tha và lấy gì cần nên đặt từ xe bịa thành nung bằng chọc nữa ai ọt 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 bàn thả mày niệm bịa đi phải thả mày ai lốp men ăn nung bằng chọc nữa không ăn năng bằng chọc cả ăn là năng bằng chọc cả ai từ xe bịa ăn cái răng phần là lốp ăn thả mày niệm bịa bịa bây giờ so đi ăn thả mày men ăn thả mày phải thả mày ai mà không ăn là ăn cái răng với ăn cái răng phải thả mày ở dùng nạt thế giáng đọc tiếng lô cào và thành co cả đám người tiết lô cào sợ nếu dân mình ăn lô cào thế đó. lô cào và đạn lô cáo với tôi là miền trường cò mới tiệt nạt thế giáng lô cào đó clear được bài thả vô thả lục ni mình miền lục ni nó cứ triệt ni lục ni mình miền vô thả lục ni mình miền vô thả lục ni mình miền nạt thệ a yang lô cao lúc này mình miền khẳng cho phần tâm đã lịch đọc tức đã thá nạt thệ bạc lô cao bà rào lô cao các bạn bởi chuộc nhé bạc lô cao bọc bích lục nè nên phlên nên phlên bạch khai chúm ấy nạt thệ đọ khlia pạ ra lô cáo đọ khlia yol tha lục đợt tí mình miền yol tha lục đợt tí mình miền đọc mồm nhìn nhung cục bông sao mới riêng trong lại nắng yol bởi chom xài áp bị thom ấy tình tính những cái việc bẹp phần ấy bạn sẽ đặt về dân châu mà đòn mà cao chẳng phần đấy cho đến thứ giờ nó sầm nang không thấy màu chom này nữa chân tiên toa xa lần vĩnh nạp thề cạn
tịch thệ đọ muối nạc thệ tình nắng vô thả tiên đại lời hỏi mình miền phở pí nạc thệ dịch thắng vô thả ca bô chia ra ra tình đại trái mình miền phở bấy nạc thệ hậu tặng ca bô chia đó bậc cô lên miền phở bồn chán đôi chia tề bà đà chỉ đám mình miền phở chứ nhé bảy ở bốn nát thệ sau cả đại tục cả đại nắng cam mà nắng phải lại bị bà cáo vô thả phở rọ bọc âm phơ lõ nâng âm phơ ở cọt mình miền rắm nát thệ miệt tả vô thả quân rọ bọc biệt đá mình miến phạm muối nạch thệ bệ tá dư thá quân rọ bọc bệ đá mình miến phạm phí nạch thệ sạ mạ nạ priêm mạ nạ dư thá sạ mạ nạ nâng priêm chỉ nẹ miến quân rọ thua đo bỏ xá mình miến phạm bấy nạch thệ sạch tá ao bà bà tệ cá dư thá sạch chi ao bà bà tệ cá cầm đá mình miến phạm bốn nạch thệ ở dạng lô cáo dô thà lô nít mình miến đọc nạch thệ ở lô cáo dô thà lô khẳng múc mình miến á à, lô đọc tây mình miến nâng lô đọc tây nâng bà rạ nâng bà rạ thật đọc tây đọc tây nâng cứ đọc tây bình đi tư cứ khẳng múc nâng ai nâng chẳng nhiệt nhung thọc lưới nè bây giờ nó mình thọc lưới thế bên là lưới dương lưới tràn đón bên bị chạm mình ót là lưới dương vô tầng ót và đời tự nè nạch thệ tinh nắng vô thà tiên đại oai hơi mình miền phơi đôi chim đẹp miền sạch thia chia đẹp lá mình khơi đo ca oai tiên nó thà miền bờ giàu nè bịa thập phơi nó cứ thà phơi tiền ba triệu bán phơi tiền anh á quật nè ca ao tiền nông miên bây giờ chưa nhận được đôi chỉ riêng ca thuê tệ khả năng nộp tiền chỉ đàm hay ca để dương vô tổ sen bền đã chào lắng cứ bây dương kết tư vì ai miên chấm nói là o mà dáng cứ thuê ao mà đủ năng chen nực khơi cồn miên ở bây giờ từng ở đây thì họ đôi chỉ đào khai mòn sang được đâu chân tứ vô rồi bỏ từ đạn đồng nâu hay có nực thoải bằng cung dân tứ ban phải do chỉ ca phơi nè tìm mũi ban bằng phổn chụp chùm khné là nguyên nhân phải do chân đấy nè tìm mũi ban bằng phổn chụp chùm khné tìm pi phơi mà nó che nực mày ở che nực côn mày ở nâng chỉ phơi phải do chặt tục thay chỉ bòn đè ta là bòn nâng ạ bòn nâng về ở ban chỉ phải do vậy thế vấn đề về dương nực đôi khné dân phơi ở ban chỉ phải do bịa thà ca vô phải do nâng phải do tiền lục nít phải do tiền lục đó thì dân chuôn và kênh đoàn nhạc miền xa lời chân tử thì bạn phải giỏi chân tiên đấy nên là bạn chỉ châm lụng nhạc bùa phòng ốc bật thông từ đó nhạc thơ lọ phòng nhăn và sạch nà ở cung chỉ vật nơi phòng hết bạn bông cổ sót ở tư tư tiên thì nhớ khi mình phải giỏi chứ chân ở vây ở vây để phải xâm xâm phút xâm đáy mới nhận nhung vì chà nà ở lọt lọn tích cư sật bạn phòng phải giỏi chàng bật ra còn nàng hay ao thơ chấm bùa Phật sang hay đôi chỉ riêng bịa thả tự ao chấm bùa nè miền sở mấy ban trăm bạch ao đào nè miền sở miền bảy giáo sầm khán trăng thả bền dây pi bảy giáo bạch bàn vĩnh tìm mối thôi chặt những chỉ đẹp lạ cái đấy dương sở bài chặt trong cá thôi nàng hay tít pi cái này dương chuột nè để miền sở chuyển đến chỉ ca chuyển đến chỉ ca việc thành niệm miền sơn cứ chỉ niệm phật rất là o đòi cai về trà cứ chỉ niệm miền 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 âm bờ là o chỉ niệm phật rất là o chắc cái này dân chuột chỉ mui nâng niệm được phật là o chỉ niệm cá âm bờ là o rồi bỏ niệm luôn nâng chia ở tỉ bờ là dân dân nâng thọp thôi sự đây là o tam vấn đề bờ sân chỉ dân chia từ chuột từ bôi chia mà đưa ở cơ đó dân nâng tròn tạm anh nâng coi chỉ đường sạc cục mùi này nâng chẳng hơi mà giang tiết cái này dân thôi chấm buộc mà nô lõ dân bố chía vì chía cầm lăng chất thôi ơi mà nô nó canh tay lõ nè con ông sùng công nấn thôi ơi mà nô nó thôi lõ ban kia sập bài chất thôi lõ ban kia chết là nên chẳng vợ
bên ban này thay ôi thôi chẳng dân tụng bơ nghe nè cro bơ nghe nè on cũng sót ở liền ở tề dân tự che cho đặt trăng thà lúc anh ta thay bên cả sẽ thấy bên thà cất từ thôi tiền chỉ mũi vừa xong ấy cất chụp ôi tiền nè cro ở tề vấn thế cất che đặt vì kia trăng thà về để cất bắc kinh vừa xong nè bên sau chỉ ti sáng cất ôi đôi dịch đây cướp đôi dưới chỉ xả rồi nè đấy chỉ xả rồi nè đôi bên cất ôi đôi nè cây cro tu tứ cất trai chặt mệt tà cất trai xong cả hạ thua đấy ປະການສັງຄົວແມ່ນຊົບເຖີປន្តែແມ່ນບັນໄດ້ຖ້າອ້າຍອີ່ຈັ່ງໂຕປາປາດອກປະໄຊສານະກົມແມ່ນເດບັດຖ້າໂຕກະລົບແນ່ອະກະລະນັ້ນຊິສາລະນະອັນນັ້ນມັນປາເຫັນເດໂດຍຊິໃນក្នុងສໍາບັດອະບານສອກ 5ប៉ុន្តែបើយើងស្ដាប់អត់ច្បាស់ធម្មកថាពន្យល់អត់ច្បាស់ធ្វើឲ្យពុទ្ធបរិស័ទខ្លះនឹងឈប់ចេះធ្វើទានឲ្យតែក្រៅពីព្រះសង្ឃក្រៅពីអ្នកមានសិលឈប់ឲ្យទាំងអស់ព្រោះថាឲ្យក្រៅពីអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាមានទោសឬក៏មិនបានជាសម្បត្តិបាទសត្រូវស្ដាប់ឲ្យច្បាស់ថាការដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងអញ្ចឹងគឺតម្រៃតម្រង់ទឹកថេររបស់យើងការណែធ្វើទានជាសរណៈនឹងគឺយើងលើកកម្ពស់អ្នកមានសិល แหน่แต่จมพวกเนี่ยក្រៅពីនឹងដូចឆ្កែឆ្មាមានកាន់ពុទ្ធសាសនាណាប៉ុនយើងនៅតែឲ្យបានដោយចិត្តមេត្តាយល់ដោយចិត្តករុណាដោយការរាប់អានដោយការអាណិតអាសូរនឹងចឹងទៅធូបព្រះអង្គមានប៉ុន្តែបើយើងវិញ្ញាណមិនច្បាស់ធ្វើឲ្យគេចោទយើងយើងក៏យល់ខុសហើយគេចោទយើងទៀតអូភ្លូកទៅតវត្តអីអីចឹងទៅហើយអ្នកខ្លះហ្នឹងអាត្មាឃើញដែរតាមប្រព័ន្ធព័ត៌មានអីគេ មើលតោះប្រសងឃើញប្រសងសបោអ្នកក្រអត់ឃ្លានអីចឹងទៅជួយប្រសងមានប្រហែលថ្ងៃប្រសងមកមកទឹកមានម្ដងអីថ្ងៃសិលអីហ្នឹងណាហើយជុំមួយឆ្នាំម្ដងហ្នឹងហើយបើចំណែនមួយលោកមិនក៏មិនបួសមកណោះហើយឃើញប្រគេនច្រើនច្រើនហ្នឹងមានលោកឆាន់អស់ឯណាលោកឆាន់មិនអស់មិនហើយវាទៅឯណាញឹកញោមដដែលហ្នឹងមែនណាមិនប្រគេនឲ្យមិនអស់យុទ្ធចាក់ចោលខ្ជិះខ្ជិះឯណា นั่นบ่ทาบ่อังกุยจําแต่มือโตเวอดเรียกคลาเด้นะเคยนะเคยคือบ่ฮอดป้อมีนที่ដាក់มาข้างคมิงกําสอดอดคลีมาข้างที่บ่เคยลูกชั้นหม่อถ้าลูกเวมีนแต่ม่องตึกจุนตึกนีจังนะยลเลยมีนบ่าวจิไปจําไปนานั่นน่ะนั่นไงให้ให้อยู่มานั้นให้ទៅลูกชั้นแต่มาจําแอ้ទៅให้ญาติโยมพิสาตะดาลนั่นนั่นใจคลีๆโฮพิสาตะดาลมีนอยู่ที่บ่อจาวเลยนะ นั่นไงให้គេถอดยอดอะไรเฉินนั่งจุ่มพรมถอดอะไรใจគ្នាផងเนาะนั่นไงนั่นไงยลโยตกุกโยตไอเตียนั่นไงนั่นไงให้การบูชาแล้วบรรดาการบูชาการบูชานัตถยัตถังนี้การบูชาจุ่มพรมปรารถนาไตรเนี่ยคลาสก็เกิดทาจีอำเภออัตตรประยาวปั้นมีประโยชน์หรืออัตคือตัวเนี่ยจิรักษาเติบดัง យើងមានសេចក្តីសុខយ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលយើងពិចារណាគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគុណរបស់ព្រះសង្ឃតែយើងស្ងប់ចិត្តយ៉ាងម៉េចវាទល់តែអ្នកដែលចូលទៅដល់ពិចារណាតែម្ដងទៅដឹងណាលោកដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាមនាលពិខោទាំងឡាយប្រសិនបើអ្នកទាំងឡាយហ្នឹងមានការនឹករលឹកឬថាមានប្រតនត្រ័យជាទីរលឹកតថាគុតធានីថាគេលេះមិនអាចចាក់ដោតសន្តានចិត្តរបស់អ្នកបានទេបងតនីធានាយ៉ាងម៉េចឧទាហរណ៍ថា យើងខឹងប៉ុណ្ណាក៏ដោយប្រសិនបើយើងគិតថាដូចជាព្រះអង្គនៅពីខាងមុខយើងហ៊ានច្រឡោតតតទងទេចុះពេលដែលយើងច្រឡោតដាក់គ្នាសំបីនៅក្នុងវត្តក៏ដោយយើងច្រឡោតនឹងសួរថាយើងមានព្រះនៅក្នុងចិត្តទេមែនទេថាយើងភ្លេចព្រះតែគេភ្លេចព្រះប្រែចូលមែនទេនឹងតែភ្លេចព្រះមានអីក្នុងចិត្តនឹងមានប្រែទេនរក់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមិនថា ពេលព្រះអង្គយើងស្ដាប់អញ្ចឹងទៅយើងកុំខនសាធុយើងពិចារណាឲ្យវាដិតដល់មិនបានព្រះអង្គធានាព្រះអង្គធានាដល់រាបណាអ្នកមានបរតនត្រ័យនៅក្នុងចិត្តថាគុតធានាអញ្ចឹងព្រះអង្គធានាថាកិលេសចាក់ដោតចិត្តរបស់អ្នកមិនបានទេហ្នឹងហើយនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងឲ្យដូចយ៉ាងម៉េចឲ្យដូចថាពេលដែលចង់ធ្វើអីខុសហ្នឹងដូចជាព្រះអង្គនៅចិត្តយើងអញ្ចឹងណាដូចជាព្រះអង្គនៅចិត្តយើងអញ្ចឹងឬក៏ថាព្រះអង្គនៅជាមួយយើងអញ្
chân định nên mình toàn dễ bị bật thôn toàn dễ bị bật rằng trâm tập bảo ngồi chưa nên ơi đăng thà ô bảo ông có vùng đằng đôi đôi chỉ riêng
cao đại phật bà rồng bồ đề sát cao chi tầm rầy nữa hay priền đại priền đại bành sầm lạp sát nấng tu ông tê và toàn nấng ai hay mà thằng ngày sầm lạp tầm rầy muối mà thằng ngày sầm lạp muối đập về phật bà rồng bồ đề sát đại chiêu về mông mê vong ngó tam đàn mới đằng bà rồng nấng đào cào kế phần nập này sầm lần mới nó cần là vong tầm rầy tập hồn tích sau chi vô lắm chào mà lồng bền tới bên bề bồng bồ sát kịch hết ấy tu mới chấp bồng bồng bọc sầm lạp vấn đề kịch thà o ông pơ để anh thưa nè bà khoát chi nẹp phải từng lại đằng nẹp phải từng lại miền bề sa mạc sầm phốt bề bề chế cực phốt từng lại đằng hay lục đằng thà anh nè tu bây giờ một cô lấy chỉ một cô là cọ mến vấn đề bàn vô sầm phốt cà sa vẽ vô máu rùng hay tu bây chia rằng nè có tại đi là thay anh ta khơi tung bệ hạ hoàn thay nơi tại thừa bà đây này hay sao máy nó ăn miên bồ tát nghe thế nè vấn đề lục đăng chân đăng tha prakot chia nẻ prai từng lái nẻ miên nhiên để cho sao máy sang phút để ai bị chán là tụ mục tụ cày bán đăng chân anh thừa ấy prakot chỉ phổ đăng những tầm lẽ bờ ron đang chào mình cái này phần còn lại bàn tay đi là bộc cô để miên tật chọt cứ kỉ lệ nơi trọng chân cứ mình xong nè một liệt tình đọc sầm bột cà sa vậy hãy có đá trình tự nè rứa có đôi chân riêng mình nhẹ tiệt đại miên bà tận đại trai nơi nồng chặt nưng cứ mình ai thôi bám chui chui bán nơi pe đại bị khọ từ cặp đam chờ cái nè từ cặp đam chờ cả nốt bọn mình toàn bảy nhạt riêng bị khọ cặp đam chờ tết tết thì đà nưng chỉ tập ra thằng lùm chả cùng cặp đam chờ nưng chỉ lùm nơi bọc trong cái này đấy để chân ham mình đáp ham đáp vô côn từ đại bị mốc cực hà lùng mình hiền sầm lạp sát đấy, đã tới và thao việt tư ấy tụng toán đạch đầy côn thề và đàn nữa, tam dịch đấy cất trong tập tiền mà đầy người ngọt, vấn đề còn tờ dưa đầy rìp thế nó khơi liền, tham mà đàn lùng đi miền ở phục chỉ côn miền ở phục miền này thà, phật sanh bởi anh sầm lạp bị khẩu đi, cứ chung một thằng anh mình cột rục để sầm mà sản phật, chân và côn phơi khóc từ tập ở chẳng hạn đến kia chỉ miền riêng mà nhận nhóm nó khởi lục nên thôi khó cũng toàn chơi nhạt nhạt luôn ấy bảo tham ăn yêu lót nên hay tàu bay côn trao tham ăn mưa nghề tham ăn nên trâu ấy nên ai đặt cận chân tha rương rồi bỏ côn trâu tự bẹp bòn đỏ ở chẳng mệt má tự ra bỏ ăn dần ai cất tiếp tiếp bà cana na anh sầm lấp vì khẩu nè pro rồi cần lạc hay mà đón cái tài tiền miền sơn là bạc tiền và đá đi dây âm pi thô tê và đá tơ tê và đá ná và bật thô bàn lõ thì là cọ với bờ sầm lạp mà nô thở hơi vì ọt thô lõ ba đây chùa không sùng cung tê và đá lõ lên bàn môi tiết nức hơi cao rồi bỏ ăn đâu chia tầm rầy chặt toàn nâng trâu priên sờ đòn đó đặt trâu mà lủng pê pư hơi hơi cắt vô lục tứ cắt mình nghe đặt chui cắt ao tiết nè chui cắt ao tiết khai vuông tầm rầy mọi toán nâng sạp chân chư khang khang khỏi xa phần đó lộn nơi tới tròn bàn ở thầm anh tròn bàn đăng bàn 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 cù nè cả nà nức ở lực nâng hạ thay vô ni sao mà nè sẽ cả ra chạy kết bị chá bị chá ra nà chân ạ đối tiện mươi cái này dây thà bởi dương bàn đau ôi cùng hân cả lãng đôi mình nên cả bị chá ra nà cùng hân đừng thua ôi mọt nì dây lươn chiên khu của bà nè ai tam bất bình bình tầm mọt ấy khăng khăng đại dương ở tàu đây vì tàu lươn môn ấy đừng học học trở lên miền cầm học trở lên bị ruột để khăng khăng nên chẳng chân mình nuốt đại túc cầm hăng luôn ai mình bán mình nuốt nó kêu mình hao tham mình nuốt miền ông này thì cứ mình nuốt nó cầm anh này đi cùng rồi bảo kệ là nè chỉ tiếc sờ rồi bảo kệ là túc đại túc chân luôn ai mình đứng mất rồi nên ông mơ mình được khăng túc đại túc chân luôn ai đứng ấy cái lẽ được mọi chỗ mình được sổ xóa đó sập từ chỗ mà tôi luôn tu mang tôi lên tinh chăng à lên đỡ mẹ nè hay hay hiền đâu chết đấy mà được nâng miền khó ấy mà được mọi chỗ nhưng mà nè tay mà được pe miền bê ta thua pe miền cạn nè thua cù ấy sờ lành đấy cù ấy đâu chết đấy cùng tha lại mà được xung bay sky có bị chọn đâu chết này nè hay ta sải lư lư hỡi xung bay cô có bảo này mẹ nói nâng nặc thệ hậu tàng mới tiết nặc thệ hậu tàng ca bôi chia chúng phu niệm biên phật bon chân đời ca cổ rốt đời ca nước cờ lực
chẳng bàn chia và bây nơi khmai dưỡng đôi chơi cho nam ấy nước ở lực đó tê và đá co mà dạng đè vấn đề sầm khánh cứ ca bôi chia chung bôi tê và đá mình men dưỡng rồi tì bưng bị tê và đá tê rồi hốt đau tê nước nông thố có bọn ông ôi miên mùi cần lấy nó hao thà tê và ta nó sợ tệ đấy bụt thiên nó sợ tệ thom mê nó sợ tệ sang khe nó sợ tệ xây la nó sợ tệ cha khe nó sợ tệ tê vi nó sợ tệ đấy tê vi nó sợ tệ vấn đề ca bỏ sai mình trớ nằm khnhiệt tự xong sợi dây xuống sợi dây bị tê và đà nè tê vi nó sợ tệ nên rồi lực che rồi lực thở o rồi vợ ông sầm đai máu thật tê và đà kiểu miên sầm bát dạng đi miên ru ca dạng đi miên bò để vai dạng đi miên sợi dây sọc dạng đi dương ọt từ chuyện này dương ọt ọt xa tù thở o cái xong tập bàn chấn bị pru ấy bị pru kiểu miên bồn thực chất nó gọi bia sọc từ tam hoa lấy kế bàn và nâng toàn cục còn này đó là bây đặt thật ta cái bàn trắng á tê và đa để cái bàn trắng á đời xa bồn ấy đời xa kỳ phở tiên đời xa kỳ đã xa sel đời xa kỳ miền bê ta thua đấy đời xa miền gì để ọt thuần ấy đó là bên trắng tứ dân bài mà mơ luôn dân ở lâu dân miền là bọn nâng ọt đó là bây dân phơi tốt bên miền là bọn nâng bài miền tiên miền sel miền sự thiệt nồng luôn dân có cả nơi sự đấy sự bài chất ra hốt cho đạo opacha đã sự mà thì đôi khi nâng dương ở toàn bàn tình làn để dương nợ đào chẳng hạn nợ đào tại dương ở toàn bàn tình làn chìm kề thế khơi cái chi làn xua lắm dương ở từ chân này kề thế nợ ố cái chi làn nhéo xua lắm chi làn nhéo xua chẳng đăng tiết thật ta cái bàn làn màu bì nà thật bàn màu bì tình thương mệnh bàn tình bàn tôi thì cái miến lời xua ta thay màn ố ở nâng mà mơ nửa la chẳng á đọc về dương bao cái bao dương miên toàn phải mơ nó hồi từ họ dương sợ bài chất bát ạ dương ọt toàn bàn lan đấy vấn đề lan này nè bàn của bạn này hả khi sợ bài chất đấy vấn ọt toàn bàn lan đấy đôi dương ọt toàn sạp từ chữ tê và đa thế vấn dương bên phu này tê và đa nó không chết dương sợ bài chất này anh cứ tê viên nó sẽ tệ mình bên tê và đa chui phong đôi dương khơi lan bảo kê ôi chạy lan trong khăn nã ôi bởi dương răng rô nó men ọt vô vô thằng mày nên ngay chẳng ai đã bây dân một bạc mơ nó không cây rồi bao dân dân xong bao dù không đã ố anh ấy không yên sạch tại đó bây vừa lìa tật ngày nay tính cứ bàn mà đôi khi anh chẳng à quay đại tê và đạt lọt thuế nhóm có thuế vì chàng là tức hơi đốt dân bạc khơi lôi dân dân sợ bài chật đôi khi anh chẳng phải nên chia con nó phải giỏi này cả vui chia tê và đá đứa con rồi lất tê và đà nè hay dân mình dốt dân chết tật tật xong một đốt thuốc xong sẽ đầy sóc ông pí tế và nè mình khóc cái dân khơi nẹp miếng này khơi kê dân cái chi lan tôi pray đào tiệt kê đừng ngó được mà nó bên cả nó đào đi cái tôi tiệt hỏi pin đập lâu bên sẽ đập tiệt kê chữ yết cái lan nó pin đập lâu rất là bọt kê ấy còn mong mình thất rất là xong ra kê đừng ngó rồi bỏ anh mới không biết sao mẹ này nâng à hay bữa to mình tay từ tiệt tới nát thế sau cả đại tục cả đà nắng cảm mà nắng phải lại bị bà cầu bục cô để vô thảo ông pờ các đoạn nâng ông pờ lõ mình miến phẳng nâng nâng mình chỉ làm bà thế nạt thệ miệt tá vô thảo miệt đá mình miến còn bảy đá mình miến côn nâng miến miến tờ rương bẹ thai đấy bứt chữ miến nẹt để vô thảo mày ở miến côn mềm nâng à hay miến mình đưa riêng bàn tịch tới chứ xong bây nẹt khác riêng đo chữ bắp riêng đo bachelor đo say bạn này tìm phật vị phệ cho vị phệ lãng tham mai ở ắt cồn nên à hay ao chư mua bản đất cho bán đấy thì nhà bán đó bạn này thì nhà khơi như ắt nè hay nẹt ở tây cái chui tận tết cho nó cồn kì hay cho mai ao từng cái ba loi từng ai từng ót mà mấy nhân nhung ủi giáp món nên à hay chơi vị phệ tham mai ao miền cồn tê ai chẳng đỡ hay bật hai chuột từng chuột niêng na cái ao tận tết nữa cái cọc sao ao tận tết nó cồn kì lấy tao món nó dở thằng mày dở ban là cái cọc cho loi tinh đang thầu lịch kê bầm ban nực cồn kê nô nó nè nẹp nô po sạt giờ nè nô chật tè nhôm nô chật cà chê nhá ôpok không rất mô tô đục ở cồn riêng chọn bạn đục á đó là chân tới cồn rồi riêng nông pin á ôpok mình miên lát tập hết mà chăng mà quan pi quan là ấy ở cô liên tiếp bàn ông ca sát nạp xê những cái khơi dân vì chết đo trời đó
cái vô tới ao riêng ao sâu tới ao vùng bờ xa xa cái tới cái bàn bạc khai bạc ấy mau tiệt ở phúc cái thao côn cái bàn càng cái bàn vật thu khá nữa nên là đặc biệt khắc phật xa rồi vẫn ở phúc tận ban sông ấy bác kình dây biển đang thay nhom bàn càng cái này mình ở ai chui đấy mà bẹt nhom chui bẹt cái nọ bẹt cái chui bàn càng ấy hay là dây chân máu ở phúc kịch mệnh coi được vì cái bà chẳng đăng chúa su nhôm sậy bồ đồng biến hạt maria cam to bị nhôm sậy để nâng à giờ bên à về giáp từ riêng hôm nay dương phong nhận nhôm riêng ca can riêng sậy sậy đang chồ lại tốt cho nằng ngục ấy bên hôm nay chụp chụp chân chết bao tết mà lập riêng ăn lấy chỉ mui american đấy chỉ mui bộ bao tết hay chụp kêu cổng viên chụp kêu bằng riêng giê su tiệt ấy mai mình bắt cá này mà riêng ăn lấy mà cứ thà riêng ăn lấy hay cọt mọt đó cọt sầm pè, chinh tụ vinh cọt sầm pè, phần bậc mai dương châu tụ Giêsu vinh chụp lộ mà chơi, tại bậc chân chết bò đặt tên tại mặt đó, kí cơ rục dương, bậc bì này dương nhàng mấy, kí mình cơ rục nông niêm chia sát ná, còn bên đấy kí cơ rục sờ thua, kí cơ rục bậc bì này dương, này tại bậc mai dương châu tụ tại mặt đó, dập gì khen em không, phía tràn mình đừng nói nữa, phía tràn ở tập ba thì cũng sụp ấy. Nên đôi mai chụp mà đẹp lọc buộc phi và xa này để từ sạc xa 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 này dù xuống chụp mà cái sông tốt cái sông bên nền tuần mục nè cái sông tốt cái ở ai sông bè bàn cổ rút vì nấy nó có khăn á nà nè vì nấy nó vấn đề bà chụp bao giờ tế tay mà đóng bà nhà ấy thế ai rộp ăn khỉa bàn xa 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 khóc nè mình chỉ bà nhà phương ca cho mùi khỉa bàn chứ rắc mai dân chân hà ơi bàn bà chết thật chụp nên à tất cái bà chô dù dù tớ đôi chìa khám ấy sầm mẹo kết đó đôi công dư tớ nó bà chô sẽ chênh năng mỏng ở tiên hát đôi khám ấy sầm mấy bồn bồn á dụ chiêng đọc cho nắm cổ rục ong cá cứ ong cá mỏng ấy bà tham mai ấu tớ khơ khó khám ăn cứ khám ăn mỏng ấy đập bê ngọt xu thê nạn à sầm lạp khám ấy khá nha ai dù lát dù lế khăn được khá nha ai đi hiền khăn mùi kê đế à tê khăn là chìa mùi chàm chú em hiền phong hiền này được mang cả nơi sọc chân phía mông mơ nghe mông cũng plan quá bắt miếng pin hiền khỏi dân cận mơ xông bay tại chuẩn triệt chạm phía đại chỉ chuẩn triệt phía tịch cây cầm riềm dân bàn mà không để tham ở rơi vùng ra tới phía hồ quay hoang ấy phẳng bên đục khai chứ cảnh dân tiệt dân ấy giờ dân đâu chưa mà chặt tiệt đâu ta khai kì ấy cho thằng rong cái cây cột cột tiết thưa ấy cả nó យល់ហើយពុជពេជ្រសូមគោរពលំចាស់គ្រូគណៈសូមសួររឿងជីវិតបន្តិចតើដើម្បីជួយជាតិបានដំបូងគណៈអាចធ្វើអ្វីបានខ្លះពាក្យថាជួយសំគួរប្រើចំពោះមនុស្សដែលខ្លាំងពីក្នុងដែលអាចជួយអ្នកដទៃបានហ្នឹងហើយដូចជាងមើ ស្អីដែលយើងប្រើជាជំនួយឧទាហរណ៍ដូចយើងជួយកោះឡានឡានជាប់ផងយើងយកយកស្អីមកតោងយើងវាទល់តែកម្លាំងហ្នឹងវាខ្លាំងជាងឡានជាប់ហ្នឹងយកត្រាក់យកអីមកដែលវាមិនអាចជាប់ផងដូចឡានហ្នឹងអញ្ចឹងឬក៏យើងចង់ជួយមនុស្សដែលមិនចេះអសរវាទល់តែខ្លួនយើងហ្នឹងចេះអសរជួយ ឲ្យមនុស្សបាត់នៅការអត់ឃ្លានវាទល់តែយើងនឹងមានឥឡូវសម្រាប់បំបត្តិរបស់កំលៀននឹងឯងអញ្ចឹងយើងកុំឲ្យសិល្បៈនៃការនិយាយថាជួយជាតិជួយជាតិទាំងទៅជារឿងគុំគួនគ្នាអស់កាលច្រើនទស្សវត្សមកហើយដែលយើងជាប់ចម្ពាក់នឹងថាជួយជាតិបើចាំមិនភ្លេចទេនៅក្នុង ទស្សវត្សឆ្នាំ80ជាងហើយ90ហ្នឹងពាក្យស្នេហាជាតិនេះគឺយើងឮទាំងសងខាងនៅពេលដែលខ្មែរក្រហមនៅក្នុងព្រៃហើយអាត្មានៅខាងតកៅហ្នឹងស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរក្រហមឮច្បាស់អញ្ចឹងស្ដាប់ទាំងពីរខាងភ្នំពេញក៏ស្ដាប់ខាងខ្មែរក្រហមក៏ស្ដាប់ស្ដាប់ខ្មែរហើយយើងស្ដាប់ ទាំងសងខាងសិតតែជាអ្នកយោជិតជាធំ
hay mặt hàng đốt ở chân đây chào hàng nông thà có bọt chiết còn tọp to su nông prey chiết này sne hà chiết chiết này chui chiết chiết này rụng đo chiết hàng nông có thà chân này hàng nông nước chiết này rụng đo chiết xây chi chiết đồ khơi đấy và đôi chia còn tập mai cơ hòm vì muốn đại to su nó không lấy môn môn nam chất pram to su đầm bay chia ở đằng ấy ở đằng khác hàng cày đằng kia sập lập mai âu bong phổ nó hoạt đằng thế thế này bẹ đôn bao nhiêu nơi bẹ kính chiếu nè nó về đây cái vô chiết vô một đại năng phần tai mình ban đây than nẹt này dây bị đường chia từng ót sắt mà nước ót bàn ca tới bị miên nẹt sờ lạnh mén bị miên nẹt lẹ bong mén bị miên nẹt miên cầm đứt trong chui chiết mén có phần tai nó không mén nó có bị miên là mình mén nó kĩ nồng nè bây giờ điên khi mơ khi tôi bị lên chợ lòng này chui mén làm chui mén á chẳng bây giờ khoa ca sặc xa khoa ca sừng kết bị đứt từ lứ từ đây bót hay đang tùng vỡ dương control tai mà bịa cái thá, do ắt che bình đất mơ tầng vờ, ắt che bình đất mơ sẽ cả mà phịa, ấy chưa long tại từ lơ bịa, nè nâng cru thế này, sơn đan này chất bao dương nâng về long chìm bùa sầm lấy nâng khăng à rùp có long à sầm lấy nâng có long đến đạn giấy, đạn bạc cai giấy là bọc bôn chờ nó rùm mơ ban này, bữa nay sấy sấy đạp lư sầm lấy nâng tôi lung lung nè chỉ mà riêng chăng đây, lang chỉ riêng vừa luôn, sợi sợi khá rụm, mình chỉ là ô ấy vừa mấy nó bên mình nuôi riêng luôn năng sầm lề nè, dây chăng đây, lư bây giờ ngay muốn luôn thằng sầm lề nè, đói mình toàn bàn đang thật ta từng vờ, bật bật cọt nó dạng bài chạy, một là hết mau bị chư từ lơ từ chị, chăng, sờ lan chiết nâng mai dưỡng ruộng cua có để xa bịa sờ lan chiết nâng đây, sờ thật khăm ăn, mình sờ tam luôn sờ thật khăm ăn, chui chui chiết nâng chui nà kê, mình nô sờ chiết từng ót nâng sờ từ mình nô để dưỡng trâu chui ở từng ót nâng anh bây dưỡng lên trâu cùng tịch mặc hàng, trâu ôi mặc hàng chân đây, ôi mặc hàng slap rọp liền ấy chân đang chui chiết nâng chiết ban này thả mình. Bởi chứ băng sạp tự hiến với mấy đó sạp tự chia chôn ôi tầm nâu khả năng kháng khá luôn nó xùm lạp ở tầng ọt chẳng tới bia bịa chui chiết nó còn là chỉ bịa bởi rùa bởi là khô khâu xa hào dung khôn ôn chẳng thế nhé, đời xa tả rưỡng chui chiết nâng chứ bố thơm á bịa thả chiết vì rùm xóm chẳng rương vì mấy bên rương chân nè rương chanh vì mấy bên tả rương cùng nông cung cuôn xong sắc khả nê bàn hào thả tổ nẹ chui chiết mấy này. Nè, để ai chui ở mình nô từng song kháng nó luôn nợ bán nợ nông crom sẽ là thua được cả nông sẽ bắp đồng bộ tầm môi ấy anh đang mình ta xa xa dương tu giang đôi mà hạt mẹ kiển thi được còn Nelson Mandela ấy chẳng thế này miền bắc là còn sọc bồ chi sọc chật bồ chi sọc chật rồng kro khné cọt đang mình ao song sắc khné bán với ngọc sọc ngọc bàn đường chuyên chiết bạch màu bụi bay xò phở bạp ngọp ăn à ngọp này cọt thế này tham ăn ỏi khang khmau nương song sắc thế chấp pinu máu cọt kia cọt rụp cọt từng nẹt bay xò từng nẹt bay khmau nương cọt rụp cọt đôi a đi tẹp chẳng anh ấy vô bay ở trên này thằng song khang chẳng ấy mình tham sao sao vừa tha song sắc mà khang anh em mình tam trâu từng ngọp anh chơi anh bay thế anh ấy đôi chỉ tụ mũi khnề hay tham bay oà mà nẹt tiền ngọp cấp bay tụ nương chẳng biết ngọp từng ngọp khnề chẳng trong chui ở ban bẩn tịch bẩn tuổi nè nông đường chỉ vật nông bẩn tịch đầm bay đầm bông thở thở ấy không riêng nông không sống cùng bạch chỉ bòn đi mình tập bạch chỉ bòn đi bị na mau cả đôi kịp bọc tận địa là ngôn nương anh chẳng tao tập không riêng hay bảo bẹp bòn nông bẩn tê chết bẹp bòn ấy bảo vật ra tao tập chỉ bạc lo sự than là phi bảo vật ra cái phải pro giang mày giang mày tao tập chỉ bạc lo phụ mà xa, bảo vật là xa, tao riêng nó đang ngồi chứ ba, tao tham chứ ba thì họ cái tao lệch họ tao cao, tao tao tam cái đang từ nà chỉ sẽ tự hay ở ai ở lẽ tao ngó thấy cái này, chân miền tây chìm này đang
ai sẽ đàm mục mặt bật tế chiết rứa có mân nô sĩ chiết xung cung dương bàn ở tầng nô xung cung cổ rụp khám mòi cổ rụp đất ta nâng ngơ mũi tế chiết nâng ngơ mũi tế kì tọa đo than bà chăn ở ai nâu tầng cà phê cà tôn khiêu nâng ngơ tầng hạ cổ phê mũi tế nô cổ rụp chai cổ rụp chma cổ rụp bùa cần là bùa màu vên khó mất tế hông nâu tầng cổ rụp tăng pin chăng lăng thấu tư tự sử đàm bà tế chiết đi chìm ra mấy bùa tế chiết đi chìm ra về thảo ca thôn thiên mà nô chúng mình đôi chỉ pon cái đi chúng mình đánh tôi mới thôn thêm được cái mới mình mà được ắt kia so màn đấy nhé chẳng vì miền tây ca sắc xa từng rừng luôn dương ở khằng dương công tập tô này nè dương miền cầm đất trong chui chết thật thấu thôi luôn dương ở khằng sao mặt tập hiệp đang chấm đẹp đằng sao mặt tập hiệp không ca cất nó không ca bị phê nó không ca tê chấm đẹp đằng phương mấy ở kia yul chieng ca bóng khom kia ở phương tam vì thế bây giờ bộ phút pra mê kia nâng bộ ông ọt đá bộ tố mà nụ để ọt dô lê bộ vệ ọt dô sạp chẳng hay mà nụ vì thế chẳng nông dân cung nẹ prai miên mùi mùi nâng miên trà nấy chẳng bây giờ lùm o bỏ nẹ prai cứ chui bây giờ mà nụ lùng ngôn nâng ấy lùm o đòm nẹ miên cứ chui xâm ra tục lùm bạc nẹ cro nâng ấy mên chìa ca chìa cho nẹ cro thì nẹ miên miên lùm o bỏ nẹ miên cứ trăng để chui nẹ cro nè chết miên lầm o bọn nè chết cứ chui nè là ngon bây giờ ở kia giờ mình bên bờ nghề mới thảo tề chẳng sao đâu mà bên chìm lái tha chẳng chui chiết bịa thể chiết đúng không chui luôn này cùng ở luôn này tự chui tùng ngôn rồi bọn này sao bộ mình hướng chung cả cao nói chui tùng ngôn kế chẳng tùng bông trầu lơ luôn này rồi chìm này đăng chìa sẽ tới cái cua xa, sầm đạp luôn luôn này, đôi mình bẹp pon tụt bốc ở lui chỉ mũi đang là bọt sừng côn đang, dân do à bẹp chui chiết đang do mà đạp luôn môn bẹp phật liền, phật biểu, phật thôi rồi sẽ tới cái cua xa đang khằng, à lại ta pull bẹp là chui chiết lẹ bằng chẳng ắt khom liền, ắt khom rô xí, ắt khom thưa rồi sẽ tới cái đang việt đá, đó là bẹp khoác một khoác khỏi cả lâu luôn mũi bẹp ấy thấy chả sạch lâu lâu tam kê tức, đó khỏi mất miên bọt buồn, mất miên buồn miên côn, thời ca yun tích ban một tuần này thưa bậc thiền đi bậc thiền đúc mơ mà côn một bốn ọt hay khuôn ánh bông căn lôi nắng tăng bay cầm đực chui nhỉ cái đấy rùa sẽ từ cái rùa sai ọt mòm đó ọt mòm hưởng ấy à chạy mình chỉ nhặt chọn tròn mình chỉ nhặt to đào bay về liền một ngày tiếp chờ này nè sai từ thôi kêu bơi yên phong sai hai chi sai hai chút shop bơ bơ cái lôi sai đặt micro điện mà lư điện trong cõi máu cái bậc cao mua thị sản mẹ bạn mũi còn nè căn lối ban tàu mán tàu bạt sí của càng nghĩ ọt phở càng nghĩ ọt phở rồi chăng sẽ từ cách cua sáng về thầu lệ cho về thầu tòa quân sư tàu bay đoạn miền này thấy nhé khuôn ai mà ấy dùng sốc chất sáp mền sốc chất sáp mền cho mày chữ cho quân chữ cho côn chữ thế đấy đọc nộp tế hoạn bên lôi cạm mà điều anh đang bay cầm đất xe nhé anh chăng đang bay chưa chuyện tí mùi education trong miền chấm nét đằng tụ bây giờ miền chất lo cho mấy cái đó bởi dân miền chấm nét đằng su tha dân phải chôn chấm nét ỏi cao hơn mà nữ nè kết đội dân đang ban chờ mấy mấy cái dân tụ quay phải chôn mấy miền kia mà nữ miền sông cung đào quay cùng riêng mà nữ ỏi phơ tám ấy cứ phải chôn mà nữ ở vô chăng đầm bay miền sao mà tập hiệp khồng ca bẩn chôn kề phù biết thay chiết dân miền nè ấy như thầm miền khné mà chăng chúng bắt đầu miền kia dương tuôn từ miền chấm nét không cà phê chấm nét đằng chấm nén không cà phê chấm nét đằng chấm nén không cà bẩn yol kê ở yol chương education is the best sầm khăn và tạo máu lùm đừng chỉ foundation môi tiệt chỉ basic môi tiệt cứ xây từ cách cơ sở là ngay ở miền lùm mồm bạch miền bay thường mách ở chế bạc không chặt ha ngày cày tụ bay giang mách ảnh trâu căn lôi ruộng mách mách không cho là na sấy đấy đại hạt ớt độc bạc bỏ lại lôi nằng ớt miên tơ sừng không ban pin nong này anh đang chăm thuê thật sài ớt ớt nấu lưu ban ở đây mà mọt mà pu ruột mà luôn ấy bàn tại tầm miên là mọt bị khói à dương ớt miên ấy sao ngày nắng ớt ấy ngày khói ớt ấy chờ ngày tiết khăn khói chẹt tia là hột tôm rồi này chấn chấm đại đắng hai năng lùm nâng cửa xa sẽ tự cách cửa xa xung khăn
bây giờ chô ở rừng chưa chui nạ kê tại chô khuôn ở rừng chui kê ở lùm tầng ọc này nè bọn tay mình mến khăn đây thay dương thơ nâng chỉ lẽ cả nạ cứt tạc luôn ai mến là khăn cô đào thả nè anh thơ nâng có đồng bày càng nghe nâng không có càng nghe nông có đồng bày càng nghe nông chính châm chất tục chẳng hay đồng bày cài prai mà giang tiết dương chú ruộm thay ra xa thôn thiên mà nộp phòng để khám ai dân khí tích tốn tăng bị đa mơ cứ tùm lọp cái đạch trùi khá nè tùm lọp cái đạch trùi vì mau bị thua chân này thua chân này khuyên khí nếch khoác hát ấy tích tùi nâng ọt ọt chùi bạp đầm bay cài lùm ọ miên nè phá nhạch miên thờ bài anh chương miên thờ bằng áp xoay lên nó hơi dương mình ai bật đọc mà nức ôi ban lọ chả ra nếch đề xa ca sao chùm ọ khá nè bài anh chương khá nè hãy ca ôi tùm lấy từ lơ xong bà rẹn dùng ấy khăn bê nâng mà nô cua chương khá nè đầm bay ở nông lên kịch bì rương rùa mà rương ấy ạ mà mình chọn để giới châu tôi chưa ấy chẳng vì nâng tới tham bơ nâng ai chọn chú chết mà trông mơ cầm rạch mà nâng xa mặt đập hiệp kịch xa mặt đập hiệp bình dô mà nâng nâng chết luôn tất khăn của bình hay nâng sẽ tự kịch cửa xa dân mạch vì chứ ca thông bản đá vì chứ chân tu tới vì việc khó khăn nằm bọn thì họ được nếu bất kỳ chương lớn dân bạch kịch ấy chẳng các bạn đây đôi chìa nó Australia, nó American ấy chỉ chương kìm đang dễ nhộ bán hả cứ kịch tờ rô xì, cứ kịch cực rút chế bạp ấy dân tớ vô kỳ riêng chom hai ở hỏi phần thầm được bất kỳ kỳ rõ ấy nâng vừa trâu ta chô rùm kịch, chô rùm bì chà nà chẳng ấy bần tế chô rùm bên tế nâng cứ trâu phước luôn ai ở khăn bần nâu ta khám ôi ở rốc ả rẽ nẹ ta và bì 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 nâng ra xa bà nà bây cập bộ nâng ách à bây thông về thầu tạo hay chẳng xa mà ở đây chiến mô bì miên trang rương tăng bì ở xo xa tăng bì xe dây chờn bà nà dương mơ ca xa xe ở xo tam phê tam ấy lỡ dương bà giặt đấy ca này dây ca ấy đồng ọ nâng